Herbata jest dziś bardziej popularna w krajach zachodnich niż kiedykolwiek wcześniej. Coraz więcej badań pokazuje, że picie herbaty jest korzystne dla zdrowia, poprawia nastrój, znacznie zmniejsza ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych, zapobiega występowaniu chorób układu krążenia, zmniejsza zachorowalność na raka i zmniejsza śmiertelność. Mało kto jednak wie, że herbata pozytywnie wpływa na organizację strukturalną mózgu i zwiększa efektywność jego połączeń funkcjonalnych i strukturalnych. Świadczą o tym wyniki nowego badania przeprowadzonego przez National University of Singapore. Dobra, ale nie jest jasne, jaki rodzaj herbaty jest do tego zdolny. A może jakaś herbata ma takie właściwości? Aby się dowiedzieć, oglądaj dalej ten film. Naukowcy odkryli, że u osób, które spożywały zieloną lub czarną herbatę co najmniej 4 razy w tygodniu przez około 25 lat, obszary mózgu współdziałały skuteczniej. Ale dlaczego dokładnie te rodzaje herbat mają taki efekt i które herbaty mogą wspierać zdrowie mózgu? Oto 7 herbat idealnych dla aktywności mózgu. Oczywiście na pierwszym miejscu jest zielona herbata. Podobnie jak kawa, kofeina zawarta w zielonej herbacie poprawia funkcjonowanie mózgu. W rzeczywistości stwierdzono, że poprawia czujność, produktywność, pamięć i uwagę. Ale zielona herbata ma inne składniki, które sprawiają, że jest to zdrowy napój dla mózgu. Jednym z nich jest L-tinina, aminokwas, który może przekroczyć barierę krew-mózg i zwiększyć aktywność neuroprzekaźnika GABA, który pomaga zmniejszyć niepokój i sprawia, że czujesz się bardziej zrelaksowana. L-tinina zwiększa również częstotliwość fal alfa w mózgu, co pomaga zrelaksować się bez uczucia zmęczenia. Badania wykazały, że L-tinina w herbacie zielonej może pomóc ci się zrelaksować bez stymulującego działania kofeiny. Jest również bogata w polifenole i przeciwutleniacze, które mogą chronić mózg przed załamaniem psychicznym i zmniejszać ryzyko choroby Alzheimera i Parkinsona. Czarna herbata. Czarna herbata ma podobne właściwości do zielonej herbaty. Czarna herbata ze względu na obecność aminokwasu L-tininy jest naturalnym napojem odprężającym umysł. Herbata z szałwią. Badania przeprowadzone w Newcastle Medicinal Plant Research Center wykazały, że olejek z szałwi muszkatułowej hamuje aktywność kilku kwasów odpowiedzialnych za utratę pamięci. Szałwia zwiększa również koncentrację i łagodzi zmęczenie psychiczne. Może być stosowana jako przyprawa do potraw lub do przygotowywania naparów. Herbatę szałwiową przygotowuje się z łyżeczki suszonej rośliny, którą zalewamy 250 ml wrzątku. Herbatę należy parzyć przez 5 minut. Możesz wypić 2 filiżanki herbaty dziennie. Herbata z dziurawca. Dziurawiec to lek znany ze swoich właściwości przeciwdepresyjnych. Przypisuje mu się korzystne działanie w przypadkach niskiego lub umiarkowanego poziomu lęku, depresji, chronicznego stresu i chronicznego zmęczenia. Regularne spożywanie herbaty z dziurawca zwyczajnego równoważy procesy chemiczne zachodzące w mózgu i stymuluje produkcję hormonów, które wpływają na nasze samopoczucie. Dziurawiec pobudza krążenie krwi, nasyca mózg tlenem i reguluje poziom dopaminy w organizmie. Ponieważ brak równowagi dopaminowej jest jedną z głównych przyczyn choroby Parkinsona, herbata z dziurawca zwyczajnego okazała się również korzystna dla osób z pierwszymi objawami choroby. Spowalnia jej postęp. Herbatę z dziurawca pije się z umiarem, do 2-3 filiżanek dziennie w przypadku krótkotrwałej intensywnej kuracji. Herbata z żeńszeniem syberyjskim. Stymuluje produkcję białek, które chronią mózg w okresach dużego stresu. Ta roślina zwiększa szybkość procesów myślowych i reakcji. Poprawia pamięć i zdolność uczenia się. Pomoże wyostrzyć zmysły. Herbata z kminkiem. Kminek pobudza kreatywne myślenie. Regularnie pij herbatę z kminku sporządzoną z 2-3 łyżeczek zmiażdżonych nasion i pij szklankę dziennie. Herbata miętowa. Mięta pieprzowa pobudza mózg, a także łagodzi ból głowy. Zaleca się pić herbatę 3 filiżanki dziennie. Wykonana jest z 5 gramów na 250 ml wrzątku. Jakie herbaty wolisz i jak często je pijesz? Napisz w komentarzach.